Er Benni sáttum með sigurinn? Já, já, ég, maður væri nú hrókafullur að maður væri ekki sáttum við að vinna í Ljónagrifinni. Ég veit ekki, ég svo sem þekki ekki söguna nægilega vel, en ég held að Þór Akureyri sé ekki með marga sigra í þessu húsi frá stofnun deildarinnar. En án að alltaf að fara fullar eitt eða neitt, en hann tvö stig og við erum að reyna að safna stigum og fikk okkur alltaf ofar. Hvað var planið þitt svona fyrir leik? Hvað lagður upp með fyrir strókana? Það var alltaf ekki að fá mig 90 eitthvað stig hérna. Við höfum verið að halda liðum í 60 eitthvað síðustu tvo leiki og ég var fannig að reyna að gera mig vonur það að það gæti svona gengið áfram en á móti náttúrulega fekk ég frábæra frammistöðu hérna frá flest öllum mínum leikmönnum sóknarlega og sérstaklega náttúrulega Þresti sem að kom inn hérna með þvílíku látum. Það er greinlega gott að taka Keflvíking með sér í þetta hús. Hann var klár í þetta hérna og finnst gaman að spila hérna greinlega. Búin að gera hann alltaf margóft í gegnum tíðina og þekkir þessa tilfinningu. Ósáttu með varnarleikinn, talaðu við það um það við strákana eftir leik? Já, já, hálfleik eftir leik í leikhlífum og hérna, mér varst ég alltaf vera hálfu skref einhvern veginn og seinir og hérna þú veist, ef maður tekur ekki á þessum skorurum þeirra strax í byrjun leifum að byrja vel þú veist, þá bara eru þetta ráða við menn hérna það sem eftir leiks og við bara, já, lentum í því og vorum bara sjálfum okkur vestir bara að hafa ekki tækla á fastar í byrjun Takk fyrir þetta menni